Aquí tenemos un Honda Accord 2003 que hace un ruido extraño cuando quieres darle marcha o cuando quieres darle starter al carro. Hace un ruido bien extraño en la parte de la fusilera. Evidentemente es el relay del starter el que hace ese problema, ese ruido. Pues podríamos pensar que el relay se está quedando pegado, pero el problema va a estar aquí, en esta pastilla del switch. Vamos a cambiarla y ya les voy a mostrar. Tenemos que quitar los plásticos que están aquí. Yo tuve que desarmar en la parte de aquí para revisar bien de dónde venía exactamente el ruido y vi que era del relay. Vamos a extraerla con los tornillos que están aquí. Vamos a quitar esos tornillos y vamos a quitar el conector de los cables gruesos para poder quitarlo. Tenemos que venir aquí al pick and pull para buscar la parte porque tiene que ser original. Entonces vamos a buscar la parte de aquí en el pick and pull. Tenemos uno. Conseguimos esta totalmente original. Vamos a compararlas para que sean iguales. Después de haber puesto la parte, el ruido desapareció. Y sí, ahora sí. Enciende el motor muy bien.